wabarakatuh. Alhamdulillah, puji syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan nikmat yang kita terima, iman Islam yang harus kita jaga dan menjaganya. Selain untuk diri kita, kita juga harus menjaga anak-anak kita. Dan itulah tema kita, yaitu menjadikan mereka sebagai anak-anak akhirat, anak-anak yang ngerti tujuan kehidupan, tidak cuman hidup untuk makan, tapi makan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan ujungnya adalah akhirat. Dan kita sampai ke poin yang ke-19. Di refresh sedikit, poin yang pertama, ciri yang pertama yaitu mendahulukan akhirat. Ciri anak akhirat yang kedua yaitu menyadari kalau dunia itu sementara. Yang ketiga adalah tidak tertipu oleh dunia. Yang keempat adalah mengutamakan amal solih, amal yang baik bukan amal yang jelek. Yang kelima, senang beribadah. Yang keenam, zuhud terhadap dunia, boten kemerangsang. Yang ketujuh, sering mengingat mati, senang kalau diajak mengingat mati. Yang kedelapan, menghargai waktu, tidak membuang-buang waktu. Hidupnya digunakan untuk kebaikan, apakah kebaikan dunianya ataupun akhiratnya. Kemudian yang kesembilan, menjauhi maksiat dan dosa, dan dia tidak peduli kalau kehilangan teman karena teman yang ngajak maksiat. Kemudian ciri berikutnya adalah anak itu adalah anak yang ikhlas dalam beramal, tidak sidik-sidik wani piro, sidik-sidik wani piro, ya dikei sidik wegah. Kemudian yang ke-11 yaitu mengharap pertemuan dengan Allah. Yang ke-12 berharap kemuliaan akhirat. Yang ke-13 yakin bahwasanya akhirat itu benar dan nyata. Kemudian yang ke-17 mereka 14 mereka memandang dunia sebagai barang titipan, bukan barang yang harus dikejar-kejar. Nek dapat banyak yo alhamdulillah, nek dapat sedikit bersabar. Yang ke-15 tidak lalai karena dunia, boten kedonyan. Kemudian ke-16 mencari rizki dengan niat akhirat. Yang ke-17 sabar menghadapi ujian, karena memang orang hidup itu pasti diuji. Dan ya ini pendidikan dari kecil, artinya kalau biasanya kalau udah terlanjur gede susah aturnya, tapi kita tetap harus dikasih tahu. Yang ke-18 bertawakal dalam urusan dunia hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah sekarang malam ini yang ke-19 yaitu mereka yang beramal tanpa mengharap dunia. Ini level yang paling berat banget, karena banyak orang bahkan sudah sepuh sekalipun niku nek ditangleti salat duha ben piye mbah, ben rezekine lancar ngoten niku. Sedekah ben piye De, ben dalane lancar ning usaha. Nah, maka Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, seorang muslim ketika membaca hadis misal mana kosot min malin sodakoh, harta yang disedekahkan itu tidak akan berkurang. Atau Nabi mengatakan siapa yang sholat duha 2 rakaat maka akan dijamin hidupnya pada hari itu. Atau hadis-hadis atau ayat-ayat yang serupa, sing pokoknya dijanjikan rezeki lancar. Siapa yang niku silaturahmi, dipanjangkan umurnya, dibanyakkan rezekinya, gitu kan. Dan yang semisal dengan itu, maka Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, banyak orang meniatkan ibadahnya untuk itu karena didorong oleh hadis-hadis itu atau ayat-ayat itu. Apakah salah? Jawabannya tidak salah, boleh-boleh saja. Hanya saja yang paling utama atau yang paling baik adalah ketika panjenengan memahami bahwasannya
ketika perbuatan amal solih tadi dilakukan lillahi ta'ala, maka pasti, nah niku garis bawahi, pasti apa yang dijanjikan Allah dan Rasulnya pasti jenengan dapatkan. Artinya ngeten, ketika jenengan silaturahmi niatnya karena ngikuti sunnah Nabi, niku wis genah mungkin nambah rezeki kalih memperpanjang umur. Tapi kalau jenengan dahulukan niatnya karena pengen nambah rezeki kalih memperpanjang umur, kadang-kadang boten kedadosan atau kadang juga kedadosane boten sesuai yang diharapkan. Tapi nek umpami jenengan mengawalinya dengan niat lillahi ta'ala rumiyin, nah maka insya Allah jenengan akan mendapatkan yang terbaik, minimal sesuai yang dijanjikan oleh Allah dan Rasulnya, maksimal bahkan di luar ekspektasi jenengan. Makanya cara mainnya niku niate lirin ditotori ini. Terus jenengan sedekah niku mboten usah jenengan penggalih iki engko duitku tambah akeh. Soalnya niku pun genah ditambahi akeh. Mong niku lho. Nek umpami jenengan pas nglebetke niku sudah lillahi ta'ala duluan yang dimainkan di depan, maka insya Allah genah tambah akeh tur tambahi luwih akeh tinimbang yang kita bayangkan. Mugi-mugi jenengan paham maksud kula. Terus jenengan melakukan ibadah-ibadah dalam rangka pengen nambah rezeki, pengen nambah niki nambah niku, ndak apa-apa, ndak salah juga. Karena memang dalilnya ada. Cuman ketika jenengan menginginkan kebaikan yang lebih maksimal, maka niat yang pertama niku jangan yang niku, tapi niatnya itu lillahi ta'ala dulu. Pramila dan Quran surat Al-Bayyinah niku Allah Subhanahu wa taala paring pangandikan wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Kalian semua tidak aku perintahkan kecuali untuk beribadah kepadaku kanthi ikhlas. Dan ikhlas niku napa? Ya menyerahkan semua kepada Allah. Makanya ketika kita sholat, kita puasa, haji, umroh dan seterusnya, niat pertamanya Allah dah. Atau kalau ndak ke situ ya ngikuti sunnah Nabi, itu juga masih bisa dikatakan niat kepada Allah, karena nanti Allah berfirman in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Nek kalian mengaku mencintai Allah maka ikuti aku. Nah, jadi ngikuti Nabi niku nggih masih niat yang masih baik, sangat baik. Nah, sehingga Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, termasuk ketika panjenengan kerja, panjenengan dagang, panjenengan ke sawah, kesabin, panjenengan ngarit, niatnya adalah lillahi ta'ala, mengikuti perintah Allah dan Rasulnya untuk menjadi ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Wong lanang itu pemimpinnya, tulang punggungnya rumah tangga. Ketika itu yang menjadi nawaitunya, maka hakul yakin rezeki niku lancar. Ternak ini ku sehat, sapi ini mboten bakal kena lato-lato. Nah, tapi nek niku wau benten melih nek niate wis aneh-aneh gitu kan. Iki wedhusku nek akeh kok tak dol siji tak nggo main. Nah, udah macam-macam nanti masalahnya. Makanya Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala nggih, seorang muslim harus mengusahakan latihan rumiyin. Nah, pramila yang selama ini sedekah niate ben dite tambah akeh niku cobi dirubah. Bismillah tambah akeh apa ora pokoke tak leboni. Apa pun tambah akeh aku ya yakin mesti tambah akeh. Soal kapan apa tambah akeh terserah Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Termasuk nanti Allah juga melalui nabinya mengabarkan bahwasanya as-shadaqatu tudfiul bala. Sedekah itu bisa mengangkat bala. Maka ketika jenengan sedekah, insya Allah mesti mungkin cobaan jenengan itu keangkat. Nenggih kalau bisa gitu loh, mang sedekah riyen gitu loh. Jangan kebalik-balik, lagi ketulo-tulo, lagi ngetok ke sedekah. Engko terus pengen ndang mentas dari masalahnya. Engko nek gak sesuai dengan karepe, mutung gitu kan. Makanya yang terbaik niku jenengan
sedekah riyin, jenengan berbuat kebaikan riyin. Nah, nanti ketika dikasih masalah, kasih cobaan, insya Allah cobaan itu tidak akan sampai membuat jenengan putus asa. Beda halnya dengan jenengan nopo mengko akhirnya kena cobaan baru sedekah kayak 1 yuta iji enek masalah, 2 yuta iji enek masalah, 3 yuta iji enek masalah. Akhirnya mengingkari ayat atau hadis yang tadi saya sampaikan. Makanya Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, nggih, semua hal baik yang jenengan lakukan usahakan. Nah, latihannya kan sudah tuh bertahun-tahun kita latihan toh, sedekah ben tambah duite akeh, salat duha ben tambah ini ben tambah itu. Nah, sakniki kita memperbaiki niat itu untuk dirubah menjadi lillahi ta'ala. Itu yang kita utamakan. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala berfirman pada Quran surat Al-Insan, innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaa'an wala syukura. Jadi ini ayat nggih diucapkan oleh Nabi SAW kepada mereka yang didakwai Nabi SAW. Matur nuwun jazakallahu khair. Jadi Nabi niku ketika ceramah dakwah menyampaikan agama, sebagian orang berpendapat, berpikir, menggalih, iki aja mau ngarep golek pangan gitu kan. Maka Nabi diperintahkan untuk menjawab ini, innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaa'an wala syukura. Sesungguhnya kami memberi makan kepada kalian hanya karena mengharap wajah Allah. Kami tidak menghendaki balasan dari kalian dan tidak pula ucapan terima kasih. Paribasane ngeten, aku ngandani kowe iki mau ngajak selamat, orang golek mangan. Umpama kok kamu ikut dengan apa yang saya ajarkan, is alhamdulillah, nek ora ya ora apa-apa. Umpama kok kowe ngucap matur nuwun, ya alhamdulillah, ora ya ora apa-apa. Umpama kok aku mbok kasih jamuan makanan, is alhamdulillah, ora ya ora apa-apa. Lah ngoten niku lho. Makanya Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, saya sering mengucapkan kalimat semisal ini kepada santri-santri saya. Saya bilang ke mereka gini, kamu di sini untuk kuliah, ngaji, sama belajar mandiri, usaha. Nah, nanti nek kamu udah selesai kuliah, kamu keluar dari sini, berkembang menjadi orang yang lebih baik dari sekarang. Lah, mengko nek kowe kelingan dongakno aku, nek ora ya ora apa-apa, tenang wae. Wong aku rung kenal kowe, aku baik-baik aja. Nah, kok kowe ra kenal aku ya tetap akan baik-baik saja, gitu. Makanya Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ini yang hari ini jarang kita dapati dari para pendakwah agama. Bahkan sebagian mereka justru mengeluarkan angka-angka tertentu. Nek ngundang aku cepakno semene, aku njaluk fasilitas iki, ongkone semene. Dan niku nembe piyai lokalan napa wong Indonesia. Paribasane beda kampung, beda kelurahan, beda kecamatan, beda kabupaten, wis wani ngarani. Jenengan harusnya paham atau ngerti yang namanya Zakir Naik niku lho, piyai India sakmenika manggen ten Malaysia niku diundang ten Indonesia. Niku beto tim piyambak, dibayar piyambak, terus tiket pesawatnya mundut piyambak, diopahi moh gitu. Padahal mau bangkit Solo, Malang, Jakarta, sepundi melih mboten apal lho. Sehingga kita harusnya malu. Nah, tapi ya namanya kita sok-sok ra isin. Dadi enten Gus niku ceramah meh disangoni 75 yuta. Niku dengan banggane cerita, aku sangoni 75 gah. Tak lokke len nyangoni wong sugih nyewa ledek mbok bayar 150 tok aku mbekeki 75. Rumangsamu aku ora luwih haji timbang ledek. Akhirnya dikei 200 yuta dipamerke ning mimbar ning panggung. Naudzubillah ya sama orang-orang seperti itu.
Makanya Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, jenengan ngundang ustadz, ngundang kiai, ngundang gus ceramah, jenengan sangoni mboten napa-napa, enggak haram. Tapi nggih nek piyaine pun ngarani, nah niku nek pun ngarani insyaallah jenengan mboten bakalan angsal barokai ilmu pun niku pun genah niku. Paling-paling entokane kok nek mulih mau pengajiane apa lucu, pengajiane mau apa seru, pengajiane Gus mau apa saru, paling mau ngono kuwi to. Makanya Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, mang penggalih niku. Jadi ketika kita duduk di majelis ilmu, yang kita cari itu ilmunya. Barokah ilmunya. Barokah ilmu enggak akan jenengan dapatkan ketika pengajarnya ini pun wani ngarani ya. Pun wani ngarani. Kula zaman kuliah biyen nate kan ngisi pengawasan ten Semarang. Kula ngarani, Pak. Ngarani ngeten. Rencang adik kelas kula, "Mas, isi pengajian ning omahku yo." "Yo." Tapi apa Mas? "Aku ra ndidit iki." Kula mahasiswa kere, Pak, zaman biyen. "Aku ra ndidit iki." "Ya engko aku anu yo, sangonono yo." "Lah piro Mas?" Dipikirnya saya narip. "Yo bis Solo Semarang 10.000, PP yo 20." Yo 30 ngono wae wis. Kula mung ngarani dienggo numpak bis. Begitu rampung mulih disangoni 100. Nggih kula tampa gitu. Artinya kalau ngaraninya masih masuk akal, ndak apa-apa gitu. Makanya kemarin itu saya ada temen IO-nya seorang ustadz tentip ini gue. IO ngertos IO mboten sing ngurusi acarane ustadz ngoten niku lho. Sik tak golek sing angkat-angkat riyen. Niku tangkat kalih kula. "Mas, aku kon ngurusi ustadz iki ya." Niku nek kula sebut jenengan insyaallah ngertos piyaine. Wong niku ustadz tentip ngono. Nah, iku dhek duwe tarif Mas. Piro? Saknyangan 20 yuta. Oke, terus awon goleke titik. Terus ya minimal sedina 6 titik. Oke, terus piye? Bar kuwi entuk 6 titik Mas. Wah, wonge gelem mangkat. Nah, dalam perjalanan ada 1 atau 2 titik itu cancel. Wah, aku dunek-unekke Mas. Cancel. Wong mau cancel siji kan jek 20 ping 5 jek 100 yuta to, Pak. Ngono kuwi jek mentolo ngunek-unekke gitu ya. Jenengan kayak 100 yuta sak dina lah ya wis guyang-guyu to. Terus piye? Nah, dalam perjalanan itu enek sing titik nambah. Jadi kan dia menawarkan ngoten ya, Pak. Menawarkan. Terus beberapa mau 6 niki siji cancel. Terus bar niku dunek-unekke, nah sing ditawari liyane kersa, nambah loro dadi 7. Baru kita tak kabari nambah 7. Wah, dhek seneng banget Mas. Wah, seneng banget, aku disanjung-sanjung, dipuji-puji, pinter-pinter. Bareng wis rampung acara Mas, ora suwe saka kono, jek seminggu apa 2 minggu ngono ngontak aku meneh. Kon ngenekke pengajian meneh ning kono meneh. Terus lha apa ya ora piye pikirane iki piye? Nah, aku ya ngono mikire, wong lagi wingi kok terus enek meneh dhek ning kono ngetok 20 yuta neh ana ya mumet sirahe takmire gitu. Nah terus piye ngono? Ya aku ya pekewuh ngono. Terus wonge mendul, ora malah golek kontake dhewe, dikontaki dhewe siji-sijine. Dadi ketok banget nek ngoyo mbuh aja nggih napa mboten mudeng kawin meneh yakne gitu. Makanya Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ngoten niku nyata nggih, mboten mung napa isapan jempol mboten. Mengke enten piyai niku nggih gaene ngundangi ngoten niku to, kula tekoki. Tarife pinten De? Sing iki 18 yuta, sing iki 20. Sekolah tekoki sisan, ngono kuwi jenengan nggih untung. Ya sosok rugi barang lho. Dadi kan wis kaya dol niku. Makanya Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bahaya nggih ketika agama sudah seperti itu kan. Nggih. Pramila panjenengan nggih, kalau memang tidak sanggup untuk mendatangkan yang seperti itu, tidak usah ngoyo lah. Sementing ilmu aja lah ini. Dan kalaupun datang seperti itu terus ajeng pripun. Ajeng pripun yang dicari apa? Wong kula niku nganti nate lho. Dhek ngerti kula niku gawe ngisi pengajian. Ora tahu ngundang saya, blas pisan wae ora tahu. Tapi begitu ngundang niku ustadz atau kiai besar itu,
Kula dikai proposal. Proposal iki kula waca, kebutuhan danane pinten? 60 yuta. Terus kula delok ingin anggarane nggih ustate niku 18 yuta. Terus kula ya ngomong, mau aku ora melu nyumbang aku. Lah pikiran kula nek memang sakmono kae lah ngopo dadak diayahi satu. Kemudian yang kedua, nek memang enggak duit ngopo dadak nekat gitu loh. Mbok ya sak madya aja gitu. Makanya Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, nggih, Zakir Naik, kita harusnya malu sama Zakir Naik. Luar biasa. Saya tuh wes pokoknya jos niku. Jenengan ajeng ngundang Zakir Naik mawon. Ning nika ceramah ngangge basa Inggris. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, niku nomor piro iki mau? Nomor ciri yang ke-19. Saat ini ciri yang ke-20, mencintai akhirat melebihi dunia. Masih nyambung sebenarnya. Disebutkan pada Quran surat Al-Anfal ayat 67, turidu aradud dunya wallahu yuridul akhirah. Kalian menginginkan keuntungan dunia sedangkan Allah menginginkan untuk kalian akhirat. Maka anak-anak akhirat itu ya nek dijak ngobrol soal akhirat semangat. Le ning masjid yo le, nggih Pak. Yo ngaji le, nggih Pak. Le ayo salat le, nggih Pak. Ngoten. Makanya kalau putra jenengan belum seperti itu, nah monggo diusahakan mumpung masih diberi waktu oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memperbaiki. Nek putrane ra kecekel ya putune ampun nganti luput, saestu ampun nganti luput. Wis putrane mboten, putune mboten, aduh wis angel. Kemudian ciri yang ke-22, kok wis 22? 20 nggih, 21. Nah, seorang anak-anak akhirat itu akan siap berkorban untuk akhiratnya. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, dan orang-orang yang berjihad di jalan kami, bersungguh-sungguh di jalan kami, akan kami tunjukkan mereka jalan yang benar. Dan mungkin saya pernah cerita ten mriki to. Kula niku jaman sak menten-menten iki mulai SMA niku king sekolahan niku jam 3. Terus sampai ngomah niku jam 1 kira-kira nggih numpak bis ngoten niku. Nah, kemudian mandi, siap-siap mangkat melih. Pengawasan melih di tempat atau di masjid yang sama dengan saya sekolah. Kula sekolah ten SMA Al Islam, ten SMA Al Islam niku enten masjid ten tengahe namanya Masjid At-Taqwa. Lah enten niku enten pengawasane. Dijak ngaji Pak kula ten mriku zaman SMA. Makanya Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, nggih. Allah sebutkan kalau putra jenengan niku nggih jenengan ajak berjuang untuk agama kersa, insya Allah akan tunjukkan jalan yang terbaik. Tentunya gampil ten akhirat mayar. Sehingga panjenengan ketika ngapunten diumumke jadwal bersih Jumat niki mboten mung jenengan tok yang mangkat, putrane dijak ayo wangi pake, mboke kepel masjid le nduk. Atau kemudian jenengan punya putra yang kuliahan terus prei timbang ning omah mau utak-utak HP delalah saged maca Quran sae gitu kan, kae kowe ngajaro TPA lah moh mak bayarane mung 50.000 engko tak tambahi 500 ndak apa-apa Pak, saestu. Dan memang anak-anak sekarang perlu di challenge, perlu diberikan umpan-umpan seperti itu agar mangkat. Mumpung masih kecil, nanti nek udah jenengan nggak mau mencoba itu, nanti nek pun gede tambah tuwek tambah macam-macam, nanti susah nanti ngontrolnya. Makanya banyak cerita niku yang saya dengar niku pas cilik dikandani mboten kersa, giliran gede malah disambati. Mas anakku saiki kandanane angel, nah ndek cilik biyen kan TPA moh gitu. Kan ngaji mboten purun, mboten entuk, terus keseling sekolah gitu. Makanya Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di sini Allah mengingatkan kalau kita pengen dibantu, di backup oleh Allah Subhanahu wa taala dalam banyak urusan kita di dunia khususnya di akhirat, maka kita harus siap berkorban di jalan Allah. Dan niki jangan cuman dibayangke kudu perang ngoten mboten, Pak. Perang niku mengke enten syariate piyambak. Nah, untuk wilayah jenengan kita-kita ini, jenengan jumeneng ten mriki niku nggih pun jihad insyaallah. Nanti ada hadisnya, orang-orang yang duduk di bermajelis ilmu itu menempati posisi orang-orang yang berjihad.
Nah ketika seperti itu, nah tinggal jenengan bawa niku putranya, cucunya, tetangganya, ndak apa-apa, dijak. Soal mungkin ngejake ngangge pancingan nggih mboten napa-napa, wong ning jenengan sing ngertos putrane to. Anakku yang tak tawari mie ayam kok lak mesti gelem. Ya wis, ayo melu pengajian kok mulih tuku mie ayam. Mboten. Pun monggo jenengan yang paham putra-putranya. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ciri yang ke-22 yaitu tidak tertipu dengan kehidupan dunia. Allah berfirman pada Quran surat Al-Hadid ayat 20, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur," dan tidaklah kehidupan dunia itu kecuali hanya kesenangan yang menipu. Sehingga jenengan bisa melihat nih, diukur nih putrane jenengan niku soal dunya ki piye to. Nek ndelok koncone bar tuku motor terus njaluk ganti motor, ndelok koncone bar tuku HP njaluk ganti HP, bar ndelok koncone tuku sepatu njaluk ganti sepatu. Jenengan harus waspada niku. Iki berarti wis enek sing ra bener ning bocahku iki. Karena nek jenengan turuti terus, nek mungkin jenengan rumangsa ndedet gaweke omahe tanggane rada gede sithik njaluk kon bongkar gitu kan. Dan itu terus seperti itu. Makanya pendidikan anak itu enggak cuman sejak kecil sampai gede, bahkan jenengan harus mengamati terus apa yang terjadi dalam perubahannya. Dan itu mengke warna yang paling dahsyat mewarnai itu temannya. Makanya jenengan nek gadah putra kok wis mulai amor karo wong-wong ra cetha, jenengan mendel mawon bahaya niku men. Saestu bahaya. Nah mulih ra cethone soal agama. Mengke enten ngaji tapi ngajine ngaji terorisme niku. Ngerti-ngerti mene dile ngaji ngerti-ngerti putra jenengan ten TV niku. Garek awake tok apa ndase tok sirahe tok niku mledhos naudzubillah. Maka yang seperti itu harus jenengan antisipasi. Ditekoki ditangleti ndak apa-apa. Diwayahi jam piro iki kowe kok ora mulih. Nanti saya punya temen sok-sok nggih ngrungokke temen kula niki. Temen kula niku agama ora patek gatekke. Wong PDI nyekek. PDI nyekek, saking nyekeke anggar dikeki klambi kaos warna kuning gah ngenggo, saking antine karo Golkar. Niku karo anake keras banget. Anake pamit, "Pak, aku meh dolan ngene kancaku." "Yo." Jam 10 tekan ngomah. Niku pamit jam 7:30 napa jam 8. "Yo, Pak." Mangkat. Ngontel bocah cilik SMP. Pak niku ora turu nganti bocah kuwi teko jam 12. Bocah wis mulai ngerti nek Pak galak to, buka lawang wis alon-alon gitu kan. Barangkali Pak turu gitu. Terus buka alon-alon sepeda, dekek alon-alon gitu. Pas lagi ajeng dekek sepeda niku lho, Pak jedul, wah langsung ditendang sepedane mencelat. Dan sejak hari itu dia nggak pernah lagi pulang lebih dari jam 10. Makanya Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, saya bilang sama istri saya, wong omah-omah kuwi nek wong lanang nek wong wedok. Nek wong lanang kuwi setelane atos, wong wedok setelane kendho ora masalah. Aja atos kabeh tur ya aja kendho kabeh. Makanya sakniki niku gandeng kabeh niku do ngrungokke parenting-parenting ra cetha niku, akhirnya setelane kendho kabeh. Pake ra duwe ketegasan, mboke ya terlalu lembek. Akhirnya generasi yang sekarang niku sebutane generasi stroberi. Nek dilokke mewek, nek dislentik nyenyek, melenyek, tapi nek disawang nyenengke bocahe ganteng-ganteng, tampilane api-api, ayu-ayu, ganteng-ganteng, tapi enggak tahan banting. Ngoten. Ampun sing ngoten niku. Makanya Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, didikan zaman dulu niku jenengan pakai melih mboten napa-napa. Galak-galak sithik ndak apa-apa. Kula niku mungkin enggak tahu pernah cerita ten mriki napa mboten. Anak kula cilik-cilik niku. Karepe bojo kula cah siji cekeli HP siji, gen rebutan. Awale HP siji nggo wong loro, wong telu. Mulai rebutan madu. Wah, pun bar niku cekeli siji. Rumangsa mampu beli cekeli siji. Kula wis meneng mawon wis kono, mikir kula kowe sing ngatur. Ya. Tapi apa yang terjadi Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah? Enggak bisa anak 6 nyekel HP siji ngontrol sing ditonton to. Mboten saged to. Akhirnya kadang-kadang nonton sing enggak genah gitu. Terus kula nggak sanjang kali bojo kula, wis ngene wae. Ora usah nyekel HP, bocah cilik. Toh kowe ya ora iso ngawasi. Lah terus piye nglarangi wong bocah iki wis kecanduan. Kuwi deloken jikuken kuwi HP kuwi engko lak nangis bocahe.
Kula jiko nangis gitu kan. Mutung nesu gitu kan. Oke. Bojo kula mangkat umroh kalih sedereke. Pun niki sing kontrol sinten? Kula to. Bocah cilik lho, sing jaga sinten? Kula to. Pun do nyekel HP. HP taruh semua. Wegah awale kula jikuki. Dekek. Kentol iki lho, Pak. Kula tarik itu, sret. Kula jikoke satut kulit tak sabet-sabet dhewe kentolku. Dier gitu. Ngantos gosong. Meh seminggu ra ilang. Kula mau ngomong wani nyekel HP, tanganmu gosong. Blas sakniki ra nek sing wani nyekel HP. Padahal nggih mboten enten sing kula apa-apake, kula mau nyabet-nyabet awak kula dhewe gitu. Makanya Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ya nek memang dengan memegang HP jenengan merasa putra jenengan dapat manfaat, dapat ilmu, dapat faedah, monggo. Tapi kalau kemudian nggak dapat apa-apa, hanya cuman ngentekke pulsa, ngentekke kuota, sok-sok ngapunten kados ten Surabaya napa ten pundi niku ngentekke nyawane kancane. Dadi wong telu dolanan game, sing siji niki HP-ne luwih apik, sing loro HP-ne elek. Sing niki HP-ne dienggo main game kok gaene ngelek. Ngelek niku napa? Ngehenge apa? Boten melampah niku lho game. Nah, ndelok sing iki kok HP-ne apik, game lancar. Niki wong loro cah SMP nih sepakat mateni kancane, cobi. Makanya Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala nggih, intinya monggo saya kembalikan ke panjenengan semua. Bagaimana kemudian nggih pendidikan anak ini saya cuma menyampaikan. Nah, di situ jenengan kemudian mengolah sesuai keadaan jenengan. Jangan sampai nggih apa yang kemudian disebutkan sebagai fasilitas yang baik dari orang tuanya, tapi orang tuanya tidak mawas diri, tidak hati-hati, justru menjerumuskan anak ke dalam hal-hal yang tidak baik. Nah, mulai saat ini akses kepada informasi niku pun luar biasa. Tinggal nglebokke bahasa kosakata yang jelek niku wis genah metu, dari mulai gambar, video, audio, macam-macam. Bahkan lho Pak, bahkan niki ten Amerika mboten ten hulu. Ada anak usia 14 tahun niku nyekel HP, Pak. Kenalan sama yang namanya AI, Artificial Intelligence. Di situ dia ngobrol, namamu siapa? Diana. Wah, mulai ngobrol. Akhirnya bocah niki karena merasa kesepian, mungkin ditinggal wong tuane kerja atau tidak interaksi. Akhirnya yang terjadi apa? Dia jatuh cinta sama yang diajak ngobrol. Terus AI sekarang kan tinggal ngomong. Boleh nggak tunjukkan mukamu seperti apa? Akhirnya AI ini memunculkan gambar Piai Setri usianya sekitar 40-an tahun, perempuan 40-an tahun. Nah, yus mateng-matengnya lah gitu kan, ora patek enom ya ora patek tuwek gitu. 40 tahun, wah tambah seneng meleh gitu, ngobrol terus, bertukar pikiran, bertukar cerita, curhat, pokoknya terus-terusan. Tah lanang niki kalih AI niku wow. Dan nopo sing ditekokke dijawab, dan dia merasa nyaman, dia merasa nggak butuh sama manusia selain yang niku wow, dan gambar niku wow, dan HP niku wow. Terakhirnya bocah niku ngomong ngeten, bagaimana cara agar kita tidak terpisah selamanya? Kata AI niku wow, yo mati yo, bunuh diri Pak, bunuh diri bocah 14 tahun. Makanya Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, orang kalau ngerti cara make AI bisa mendapatkan duit yang sangat banyak. Kalau ten kantor niku enten kajian kan gawe kajian nopo, misal kajian tentang lingkungan, kajian tentang ruang terbuka hijau, kajian tentang kemiskinan. Niku nek ngengken wong liya niku rampung iso 2 wulan 3 wulan. Niku ngangge AI kula rampungke seminggu gitu. Gawe buku hari ini kula niki enten tencang kula nonton. Niki tanglet kalih kula tentang hukum niki terus kula susun sisan sak buku. Niku ra nganti 3 jam rampung gitu kan. Makanya Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang namanya teknologi handphone, komputer itu pedang bermata dua, pisau bermata dua. Kalau pinter makainya, maka dia akan menjadi jagal yang hebat. Itu menjadi tukang memakai
napa niku alat itu dengan baik, menghasilkan duit yang banyak. Tapi kalau nggak punya filter, yaitu keimanan, nggak jenengan beto ke masjid, nggak jenengan kontrol sholatnya, maka dia akan liar dan akan tidak terkontrol. Apalagi anak-anak usia SD kecil-kecil ngeten iki nek begitu sudah ndelok gambar porno, gambar saru, wah niku nempel nggak bakal hilang sampai gede, sampai tuwek nek perlu. Bahkan kasus anak SD kelas 4 memperkosa anak SD kelas 2 niku pun enten. Dan yang semisal ini nih jenengan jangan abai, jenengan harus ngecek. Jadi nek misal jenengan enten putra napa putu mojok dhewean, iseng-iseng diparani dienggo komburi nonton nopo. Dan diminta komitmennya untuk tidak menggunakan hal-hal yang tidak memakai HP atau teknologi untuk hal-hal yang enggak benar. Makanya Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, penting nggih jenengan membawa putra jenengan ke masjid, majelis ilmu. Dan saya katakan berkali-kali teman-teman mriki, saya cuma punya majelis pemuda niku nggih namung ten mriki, ten pundi-pundi boten. Padahal kula nggih pun nawarke mbok enten tapi selalu jawabane angel Mas nglumpukke, bocahe do sibuk, do repot gitu. Padahal nek kula critake kesibukan kula insyaallah rene apa-apane nek mung bocah nom kok gitu kan. Tapi nggih niku wau gitu kan. Selalu nggih kurang gregetnya sebagian dari kaum muslimin untuk merangkul. Makanya ketika ten masjid mriki lare-lare jenengan niku dirangkul. Nah, PR-nya adalah jenengan mendorong, mendukung gitu. Nek kula ya mung sagete ngeten iki to. Nek niku anak kula ya kena tak gajul gitu. Makanya kula buatan anti sama pendidikan yang keras. Kula biasa zaman sekolah mbiyen digoblok-gobloke guru, diuncali kapur. Tapi nek ditemeleng dereng nate. Jadi kula gadah ustad niku, dhek niku punya prinsip nek tidur selama enggak naruh kepala niku dijarke. Tapi nek pun naruh kepala ora dikandani, Pak, diparani langsung dikoplok. Plak. Nah, delalah niku kanca kula. Dadi kula ngantuk ngenten-ngenten, kanca kula niku tilem dekek sirahe. Dek dikoplok bar niku kula ora ngantuk gitu. Dan jenengan nek putra jenengan diselentik kali gurune ampun nesu. Selentik gurune lapor polisi, gurune cemplunge polisi. Aduh. Akhirnya saat ini ten video-video niku bocah-bocah SMP SMA do munggah kursi, gurune rawani ngelekke kuwatir diceluk polisi gitu kan. Ampun nggih. Artinya kalau putra jenengan memang salah, ya sudah. Kowe salah moh ngono. Kalau wingi niku bojo kula cerita. Bojo kula cerita enten bojo kula, enten bapak kula, enten ibu kula. Nritake kula jaman cilik sing nakal, nganti ketuabrak ning dalan napa? Ngene Pak Sunar mriku. Tuabrak wite remuk. Nah, Pak kula crita niku terus bojo kula. Wah, wajahe bapakmu kaya nyesel ngono. Nah, terus kula tekoki, "Lah kok nyesel ngopo ya?" Terus kula jawab, "Lah soalnya pas kaya aku nakal. Pite koncoku tak jikuk, tak gowo dolan, malah ditabrak motor. Enek bapakku ning kebone mbok deku, tak sakandani nek aku ditabrak motor. Ora ditulung malah dijikukke boto." Dibandem kula. Untung ora kenek gitu kan. Ya mungkin ndak dikenekke gitu. Napa niku diculke? Mboten, tekan omah disusul. Apa diobati? Mboten, dikoplok kula. Jadi Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, kadang perlu kondisi-kondisi di mana kita itu tegas untuk anak-anak yang memang harus ditegasi. Tidak ada masalah. Wong jenengan wong tuane, selama nggih jangan sampai marahi cacat, napa mulai marahi mati mboten. Tapi lebih kepada untuk pengingat-pengingat aja. Apalagi niku anak lanang, wes cah lanang nek enggak tahan banting niku terus pripun mengki. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, nggih. Wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur niku nek dalile, nek penjelasane dawa niku wau. Mugi-mugi jenengan nangkep. Dan tidaklah kehidupan dunia kecuali kesenangan yang menipu. Nah, kemudian mengutamakan amal jariah. Nah, jadi anak-anak solih, anak-anak akhirat itu dia akan berusaha untuk mencari amal jariah. Nabi SAW bersabda, "Idza mata ibnu Adam in qata amalu illa min salasin." Nah, ketika amal jariah ini, maka ketika jenengan sudah menjadikan anak itu anak-anak akhirat, terus jenengan sedo, niku bocah niku pikirane, "Pakku ki kudu tak sangoni apa meneh ya? Kudu tak apake meneh ben pahalane tambah akeh ya." Ngoten. Niku nek anak saya, dan jenengan dalam posisi itu sudah enggak tahu, so jenengan pun sare ten sarean niku.
Makanya pentingnya dengan mengcreate, menciptakan, mengusahakan, mengikhtiarkan itu loh, anak itu agar cinta sama orang tuanya dan cintanya itu tulus karena Allah di atas agama yang benar. Maka ketika jenengan nanti nggak ada, yang dipikir itu cuman piye corone nambah mulya mbokku pakku ning akhirat kono. Dia nggak peduli dulu pake mungkin ngeten, mungkin ngoten, mungkin biyen ya wong biasa, mungkin Islam abangan, dia nggak peduli. Makanya kalau hari ini kok ada anak yang bapaknya beda ormas wis dikafirke, kok anak ciloko. Niku nek genah pake mati mesti megah ndongake. Wis ben pakku kafir kok. Padahal pake wong salat ya mungkin salate salat pada umumnya ngoten. Makanya Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, nggih, pentingnya jenengan meneguhkan keislaman di jalan yang benar, lalu kemudian jenengan meneguhkan putra-putra jenengan juga di atas keyakinan yang benar agar mereka itu kemudian faham misi hidupnya itu adalah untuk beribadah kepada Allah dan membuat orang tuanya itu tinggi derajatnya di sana. Makanya nanti ada orang tua niku sing derajatnya rendah diunggahke kali Gusti Allah, piye ini bingung. Lah kok saged ngeten? Maka dijawab li istighfari waladaka laka, kuwi kabeh mergo anakmu sregep istighfar lho. Berarti apa? Anak yang faham dia akan minimal umpama ndak bisa amal jariah, ndak bisa bangunkan masjid atau nyumbang pembangunan masjid untuk orang tua nih, paling boten niku nek pas salat orang lalekke wong tua nih. Amal ngucapke Robbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira 5 detik niku nek anak jenengan boten jenengan ajarkan pentingnya menjadi muslim yang baik niku 5 detik wegah cobi 5 detik tok cobi. Dan ucapan itu bisa mengangkat derajat orang tuanya. Nopo melih sampai ndedet kemudian nopo ngurbanke dinggo pake mboke, hajike pake mboke, barangkali pake mboke dereng haji terus dilalah putrane ditekatah. Atau kemudian ada pembangunan masjid, pun niki gendenge kula sekuyung danten atas nama bapak saya. Wah, luar biasa nek nganti ngoten niku. Jenengan guyang-guyu ning kuburan, ning akhirat bisa tersenyum lebar, nggih, munggah sirat jenengan bisa melenggang dengan cepat gitu kan, karena sangune kathah. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ciri yang terakhir yaitu ciri yang ke-24, yaitu anak-anak akhirat adalah mereka yang senang mempersiapkan diri untuk berbekal akhirat. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa, dan berbekallah karena sebaik-baik bekal adalah takwa. Gampangane ngeten. Anak-anak akhirat niku nek dijak ngaji, dijak golek ilmu semangat pun. Tapi nek pun mboten semangat, niku jenengan harus hati-hati. Le ono ngaji pengajian ning kono gari linggo dikei pangan, engko enek kuise dikei hadiah, engko terus ngene engko ngono untuk ilmu macam-macam. Pun di ngoten ya mboten purun, alah selentik sithik mangkat ra. Ngoten lah. Dadi wong tua jangan lembek. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di akhir materi ini nggih bisa disimpulkan yang pertama Bapak Ibu, dunia itu cuman sementara, akhirat itu kekal selamanya, dan anak-anak akhirat niku harus punya cerita hidup yang terarah, ibadah yang menjadi prioritas. Kenapa? Karena dunia ini cuman sarana. Kan sering toh kita mengatakan apa? Dunia ki mung dinggo mampir ngombe tok, mboten ngombe-ngombe. Mampir ngombe. Sehingga namanya mampir ngombe ya bareng ngombe gek ndang ditutukke lakone. Sama halnya jenengan ketika mau ke Jakarta, enten rest area mbok apike kaya ngopo, nek tujuane Jakarta, ketika mampir ke rest area jenengan fokus meh ngopo. Mau beli bensin nggih, bar beli bensin gek ndang mangkat melih. Mau pipis, bar pipis gek ndang mangkat melih. Mau salat, bar salat gek ndang mangkat melih. Kok gandeng fasilitasnya api terus ra gelem tutup, pilih turu ten mriku, pilih ngendok ten mriku. Alah, iki jenenge wong lali dalan mulih. Makanya mbah kita dulu, Mbah Adam, punya rumah di surga. Beliau terusir dari surga karena ditipu syaitan, ditipu iblis. Kemudian di dunia, nah itulah yang kemudian harus menjadi warisan kita. Makanya dalam surat Al-Mu'minun, orang-orang beriman, orang bertakwa itu dikatakan ulaika humul warisun. Kita itulah yang mewarisi.
Siapa atau apa? Alladzina yarisunal firdaus hum fiha khalidun. Jenengan mewarisi surga firdaus itu, tapi syaratnya jenengan harus jadi orang beriman. Nah, pertanyaannya, nek jenengan misal Bapak Ibu kadang kan entuk berkat ngenten iki jenengan ajeng didahar kelingan putrane ning omah gitu kan. Niki menjenengan boten dahar sosok nek arisan napa-napa nika arem-areme dilebokke kantong dikei tisu ngoten niku to mergo kelingan bocah ning omah. Maka ketika Allah sudah katakan kita akan mewarisi surga firdaus dengan keimanan dan ketakwaan, maka kita harus ingat nek mung berkat mung panganan aja jenengan beto wangsul beto kundur tinggi putrane, maka jangan sampai lupa nek jenengan diwarisi firdaus, maka kalau bisa masuklah semuanya. Ampun jenengan tok sak putra-putrane sak garwane ngoten. Buat pilih mengatakan yang bisa saya sampaikan, dan ini akhir dari materi ciri-ciri anak-anak akhirat. Insya Allah nanti kita lanjutkan pada bagian atau sesi yang kedua masih tentang anak-anak akhirat. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Wa'alafu minkum subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.